Keskmine annus kokaiini Tallinnas 1000 elaniku kohta on umbes 5 doosi päevas. Esmaspäeval ja teisipäeval oli Tallinnas see suhteliselt kõrge, mis võib viidata, et meil on sükkene ka püsiregulaarne tarvitajaskond. Suurkarja 12 kooti stiilis keskaegne maja, mis 1944. Aasta märtsi pommitamises pihta sai, on tänaseks suurepäraselt renoveeritud. Tervetussõbrad, esmaspäev 6. märts, Tallinna uudised. Tallinnas on nikotiini ja kokaiini tarvitamine tõusnud, nii selgus reovee uuringutest. Kui varasematel aastatel tehti kokaiini pigem meelelahutuslikel eesmärkidel ja nädala lõppudel, siis nüüd kasutatakse seda ka nädala sees ja põhjuseks peetakse inimeste suurenenud stressitaset. Eelmise aasta sügisel läbi viidud reoveeuuringute tulemused näitavad, et Tallinnas on nikotiini ja kokaiini tarvitamine märkimisväärselt kasvanud. Võrreldes 2020. Aasta uuringuga oli kokaiini tarvitamise jääke 61% rohkem. Keskmine annus 1000 elaniku kohta oli ligi 500 milligrammi, ehk umbes 5 doosi päevas. Me vaatasime, et ka esmaspäeval ja teisipäeval oli Tallinnas see suhteliselt kõrge, mis võib viidata, et meil on sükkene ka püsiregulaarne tarvitajaskond, et meil ei ole nii-öelda jutumärkides ainult meelelahutusliku tarvitajaga, kes siis lõõgastumiseks seda teeb. Kuidas me seda kasvu põhjendame, et ongi viimasel ajal on stressirohke periood olnud, aga jah, seda on nii kõrget taset, me võime eeldada, et seal on ka uus tarvitajaskond on tulnud tahani. Nikotiini tarvitamine on Tallinna elanike seas üle 2 korra suurenenud. Ka siin saab tuua selge seose inimeste kõrge stressitasemega. Tarbijate seas on endiselt nii noori kui vanemaid inimesi. Kui kokaiin oli varasemalt aga hinnatõttu noortele raskesti kättesaadav, siis viimastel aastatel on selle levik just noorte seas suurenenud. Kõige enam tarvitavad kokaiini 18-26 aasta vanused inimesed. Tegelikult meie, mitte meie ühiskonnas, aga tsiviliseeritud maailma ühiskondades, on ikka midagi väga liimist lahti. Ei taha südistada kooli, kõigepealt tuleb ikka südistada peresid. Peredes arvatavasti seal, kus lapsed hakkavad kasutama narkootikume, on ikka tekkinud mingisugune vaakum. Illegaalsetest uimastitest olid Tallinna reovees kõige levinumad kanep, kokaiin, amfetamiin ja metamfetamiin. Piirkondlikest erinevustest oli selgelt näha Tallinna uimastituru suurem ainete varieeruvus ja parem kättesaadavus. Keerulisemaks teeb olukorra see, et suur osa narkootikumide müügis toimub sotsiaalmeediagruppides. Omamoodi on mingisugused teemad, siuksed tuuleveskid, millega jääbki võitlema, aga ennetus, veel kord ennetus, sest kui oled juba sinna küüsi sattunud, kui me räägime just illegaalsetest uimastitest, siis see tagasitulek on kindlasti kordades keerulisem, kui mitte sinna üldse sattuda sellesse nõjaringi. Tallinna Vanasadama trammiliini ehitustööde algus lükkub külmakraadide püsimise tõttu edasi. Ning selle nädala alguses Tallinna kesklinnas liikluspiiranguid ei kehtestata. Gonsiori ja Laikmaa tänavad jäävad kuni ehitustööde alguseni avatuks, aga bussiliiklus on homsest ümber korraldatud. Ümber sõidule suunatakse bussiliinid 9, 11, 31, 46, 55, 67 ja 68. Muudetud liikumisteega bussiliinide peatustesse on paigaldatud infomaterjalid ajutise marsruudi kirjeldusega ja liikumisskeemidega. Gonsiori tänaval suletakse Pronksi tänava sõidusuunal ka Kivisilla peatus. Eks meie omalt poolt saamegi ainult nende samade sõnumitega, et kesklinna piirkonda sõidukitega vältida. Meil on suured ümbersõidud tähistatud, need tähendab kaugemad ümbersõidutrassid. Lisaks on ka muu viitamine kõik tehtud, siis juba lokaalsemat, et kuidas ümber sõita. Rohkem nagu liikluskorralduslikult suurt midagi teha ei ole, et eks me vaatame ka jooksvalt, et nagu Jõe Pronksigagi me tegime fooriprogrammides muudatusi vajadusel, et see tuleb juba kõik jooksvalt, kui me näeme, et milliseks see nagu reaalne olukord kujunem hakkab. Ilmastiku olude paranemisel on ehitajal võimalik töödega alustada paaripäevas ette teatamisega. Tööde algusest antakse elanikele operatiivselt teada. Kuna töömasinate organid, mis meil asfaltit freesivad, on just nimelt vesijahutuse peal, siis need lihtsalt jäätuvad kinni ja seda asfaltit freesimist ei toimu. Mida see edasi lükkamine veel endaga kaasa siis toob?
praegu on linnakodanikel olnud äärmiselt paindlik lähenemine. Bussid on läinud ümber juba parem planeeritud ajutisele suunale ja sõiduteede sulgemist me ei ole asjatult tekitanud. Nii et praegu jälgime ilma ja kui need soojenemised tulevad, loodame, et see võib olla äkki järgmise nädala alguse poole, siis oleme valmis algama. Vana sadama trammitee veebilehel tallinn.ee/ Vana sadama tramm saavad ühistranspordi kasutajad detailse ülevaate bussiliinide ümbersuunamistest ning autoga liiklejad leiavad liikluskorralduse infot koos ümbersõiduskeemidega. Reisijate arv Tallinna lennujaamas on taastunud koroonaaegsele tasemele. Veebruaris teenindas Tallinna lennujaam 190 236 reisijat, mida on 49% rohkem võrreldes eelmise aasta veebruariga. Vaatamata keerulisele majandusolukorrale on nõudlus lennujaama teatel püsinud jätkuvalt tugev ning reisijate arv jõudis 97% tasemele 2019. aasta sama perioodiga võrreldes. Veebruaris toimusid Tallinnast regulaarlennud 32 sihtkohta ja lendude keskmine täitumus oli 70%. Kõige rohkem ligi 50% reisijatest lendas suurematesse sõlmjaamadesse – Helsingisse, Riiga, Frankfurti, Stockholmi ja Varsavisse. Neile järgnesid London, Milano ja Istanbul. Veebruari koolivaheaeg tõi lennujaama tavapäraselt rohkem liiklust. Lende kasutati nii päikese kui suusareisideks ning linnapuhkuseks. Koolilaste vaimne tervis hakkab järsult halvenema põhikooli alguses. Sel ajal muutub lastel eelkõige suhe kooliõpetajatega, mis on ka üks mitmetest mõjutajatest, miks põhikooli lõpuks kannatavad Eestis lausa üle 30% tüdrukutest kurvameelsuse küüsis. Värske Eesti inimarengu aruande järgi on koolilaste seas vaimne tervis kõige kehvem põhikooli lõpetavatel tüdrukutel, kellest iga kolmas ütleb, et on sagedasti kimpus kurvameelsusega. Põhjuseid, mis noorte vaimset tervist mõjutavad, võib loetlema jäädagi. Küll aga Tallinna koolitervishoiu psühosotsiaalse küsimustiku tulemustest peegeldub, et täna on varasemast rohkem saanud koolilaste jaoks kinnisideeks just see, et nad nii koolis kui ka mujal annaksid endast alati maksimumi. Mul tuli üks tüdruk meelde, kes ütles, et tal väga meeldib koolis. Ta on väga rahul oma kooliga, ta on väga rahul oma õpetajatega, klassikaaslastega. Aga temas pinget tekitabki see, et trennis see nõudmised, et ta peab olema hea, et saada järgmisesse gruppi. Ta peab olema parem. Inimarengu aruande järgi on aga algklassides käivad õpilaste heaolu Eestis jällegi väga kõrge. Järsk langus algabki juba põhikooli alguses, mis aga iga õppeaastaga üha süveneb. Võrreldes teiste Euroopa riikidega on meie põhikooli õpilased ühed nukramad. Kui te vaatate tagasi kooliajale, siis milline periood oli kõige rõõmsam ja parem? Kas oli see algklasside aeg, oli see kooli lõpetamine? 9. klass. Oli mu viimane klass. Miks see kõige parem aeg oli? Kõige lõbusam oli. Kõige parem klass oli ja ma ei tea. Enne tegelikult heaks teeb siis, kui olid mõned õpetajad, kes nagu tahtsid õpetada ka vaata. Kes nagu tundsid rõõmu sellest oli tunne ja kes üritsid suhelda ja siis halvaks vastu pidi õpetajad, kes lihtsalt olid seal, et aega veeta ja panna sind halvasti tunne. Kui te vaatate tagasi kooli ajale, siis kas algklassides võis olla elu natukene parem ja lõbusam kui näiteks praegu? Mulle meeldis rohkem, sest me nagu mängisime rohkem ja tegime lõbusamaid asju, aga nüüd me lihtsalt õppima vaata. Mulle meeldib praegu rohkem, sest meil on rohkem õppida vanasti pigem. Tasub ka märkida, et suurimad heaolu puudutavad noorte languskohad lähevad kokku ajaga, mil kas toimuvad järsud muutused koolisüsteemis või on ees ootamas pingeline eksamite periood. Tallinna vanalinnas Suurkarja 12, kooti stiilis keskaegne maja, mis 1944. aasta märtsi pommitamises pihta sai, on tänaseks renoveeritud. Veel üks ajalooline pärn vanalinnas, mis sisuliselt nullist vaatamisväärsuseks on saanud. Suurkarja 12 maja oli kunagi kaks eraldi hoonet. Need olid keskaegsed majad, kus esimesel korrusel elati, aga ülemised olid kaubahoidmiseks. Nüüd on hoone sisu täiesti uuendatud. Siis on see algselt olnud kaks silise keskaegsed kooti stiilis linnakodaniku maja. On säilinud siin minu selja taga ka üks siis kooti portaal, aga tõepoolest 19. saanud on nad ehitatud üheks hooneks. Nad on kuulunud need hooned siis toona
no, luterite perekonnale, kes pani aluse ju kuulsale mööbli tööstusele Tallinnas. Selle kinnistu saatus oli päris kurb. 1944 märtsi pommitamisööl siinsed hooned põlevad. Keskajal asus maja üsna Karja värava kõrval. Karja värav sai oma nimetuse sellest, et päeval aeti kariloomad linnast välja Karjamaale ja õhtuks jälle tagasi. Keskaegse maja varemed ehitati pärast märtsi pommitamist uuesti üles. Pärast Eesti taasiseseisvumist jäi aga hoone tühjaks ja lagunes. Ehitamise käigus tuli näiteks keldrikorrust prahist ja mullast tühjendada. Meil on eksponeeritud kõik sellised huvitavad asjad. Näiteks seal meil on väike kivike, et aknalaua juures, et see tellis, kus on isegi reaalselt olemas jäljed. Majas on ühtekokku 16 korterit. Esimesele korrusele on plaanitud ruumid restoranile. Tasuta muuseumi pühapäevad Tallinna Linnamuuseumi filiaalides on muutunud erakordselt populaarseks. Et vältida liigsed rahvamasse ja muuta külastus nauditavaks, on vaja sellest aastast tasuta külastuseks ka eel registreerida. Tasuta pühapäevadega on liitunud ka Nõmme muuseum. Kui muidu saab Nõmme muuseumi külastada ainult kokkuleppel, siis nüüd on võimalus seda teha ka tasuta muuseumi pühapäevadel. Ja seda võimalust nõmmekad ka sel nädalavahetusel kasutasid. Ma ikka tahan siin tihti käia, sellepärast et ma alati ütlen, et see Nõmme muuseum on nagu nõmmekate kodu. Et kes on siin nagu põllis nõmmekad, siis ma vaatan, jaa, nagu lõputunnistused nagu minu vanaisal ja siin on nagu nõud ja asjad nagu minu vanaemal olid või vanaemal. Nõmme ajaloomuuseum on loodud 2002. aastal ja koosneb see suuresti kohalike elanike endi annetatud esemetest. Mitmed eksponaadid meenutavad ka aega enne teist maailmasõda, kui Nõmme oli veel iseseisev linn. See tore haamer, mis siin klaasi on. Nõmme linnavolikogu haamer, sellega millega Nõmme linnavolikogus siis nii-öelda seaduseid kinni löödi. Ja see on ka imekombel säilinud ühe kunagise linna, üks kunagine linnavolinik või linnavolikogus töötanud inimene tõi ta koju ja hiljem siis, kui see muuseum siin avati, tõi ta siia muuseumisse. Nii et kui Nõmme saab uuesti linnaks, siis saab see haamer jälle töösse. Tallinna linnaelumuuseumisse sai eilselt tasuta muuseumide päeval sisse eelregistreerimisega. Nõnda hoiti ära liiga suuri rahvahulki, mis varasemalt tekkisid. Eelmisel aastal sellistel tippaegadel oli siin 8000 oli inimesi, kes meie erinevates filiaalidest läbi käis, et tänu siis eelregistreerimisele oli see arv nüüd juba poole väiksem. Et see kindlasti annab võimaluse kõikidele külalistele saada parema kogemuse, aga hoiab ka meie museaale. Miks te siia tulite? Põhjust on mitu. Õieti ütlen, esimene pühapäev on tasuta. See mulle väga meeldib. See on esiteks. Ja käin kõik muuseumid läbi, siis kui on võimalus just niisugune. Aga huvi on muidugi linna vastu. Järgmine tasuta muuseumi pühapäev Tallinna Linnamuuseumi filiaalides on 2. aprillil ning sissepääs tasub juba aegsasti broneerida. Tallinna Linnamuuseum ootab aga juurde ka vabatahtlike, kes külastajatele vajadusel abiks oleksid. Kindlasti on kõik soovijad oodatud, meil kodulehel saab seda registreerida ja võtame kindlasti kõikidega ühendust. Homme tuleb kuni 12 graadi külma. Lähipäevadel valitsevadki külmakraadid. Sajab lund, tuiskab, paiguti on oodata ka tuisku. Ööl vastu teisipäeva on vahelduva pilvisusega ilm, ajuti sajab lund. Õhutemperatuur on -7 kuni -10 kraadi. Päeval peamiselt sajuta ilm. Pärast lõunal tugevneb kagutuul 5-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3 kuni -4 kraadi. Ööl vastu kolmapäeva on pilves ilm ja sajab lund ning tuiskab. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Päeval peamiselt pilves ilm. Ajuti sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -0 kuni -2 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on peamiselt pilves ilm. Sajab lund, tuiskab, hommikul sadu hõreneb. Õhutemperatuur on -5 kuni -8 kraadi. Päeval pilvisus hõreneb. Õhutemperatuur on -6 kuni -8 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 6. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!